الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mare mu ra xasu kuɲi. Wori oro kebe gari kenya gani, Allah farenga sallallahu alayhi wa sallam, duwange yugane aga sabati a sunnan noxondi. Hadise ke رواه أبو داود وغيره من حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه. يقول عثمان: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح، ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي. Hadise ke رواه أبو داود وغيره. Allah farenga sallallahu alayhi wa sallam, a sahabanga yagani Uthman bin Affan, a ti da Allah faren mugu sallallahu alayhi wa sallam, Allah gan tigande do kisiye ɲa kamma. Farenga tini, من قال, sere wo sere, an ga na ti, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم, an ga na ke duwange ko, an ga na ke tange hoko, ثلاث مرات, tanu sikki, Allah farenti sallallahu alayhi wa sallam, لم تصبه فجأة بلاء, bala wujunten ta ɲini kebe بدون سبب. Sere be ga na ɲi ma illa ngan kare, ken na an ga na ko wurondiya. Be ga na ko soxobanga tanu sikki, bala wujunten ta ɲini ma an ga nella. Hadise ke, a ga hube koyino kenniya, nanti wuruyen ta ɲana Allah rakutonga. Sere ra nta wurunu baka Allah rakutonga subhanahu wa ta'ala. Allah rakutonga nari xadi kabandana suntay, kalendana suntay. Kembire muslime, an na tuge Allah kamma, an nan du demati duwawuninga, demandenga Allah rakuton kamma ya. Ke hadise da koy nanti, Allah farenga sallallahu alayhi wa sallam, xo a ga riwayatan nanti, ما من عبد يقول في صباح كل يوم ومساء كل ليلة. Kome sunta di gelli Allah komondi, a ga tini, a ga ke duwange konno, soxoba su, ano vamu, kiye su soxobanga, ado wuro su, ma nelle su wuronga. Sasa ma wuro su nellenga, ado soxoba su, kiye su soxobanga. Allah farenti ay, sere be ga na ɲi a digame ke wureni ya nanti, an ga na ɲi soxobana, ma an ga na ɲi nellana, an nanti bismillah, a wureni manne, nga demande murun ti Allah subhanahu wa ta'ala, nga du tangana ti Allah subhanahu wa ta'ala bakka tora su dambeya, na fam bismillah ti Allah toxonga. A wure yani, nga baraki murun ti Allah toxonga, Allah subhanahu wa ta'ala, nkiyendo, ŋurondi, nga kenga, na suɲa ti Allah subhanahu wa ta'ala. Nanti bismillahi alladhi, Allah gani tunkanga, an famu, لا يضر مع اسمه شيء, fofo sunta torondini kahina Allah toxonga, في الأرض ولا في السماء, ɲiɲen peti kammun xa feti. Ay, Allah finkonŋe, toro ho sunta do kenta me ɲini. مع ذكر الله باعتقاد حسن ونية خالصة. An ga na an ga nen xalasindi, an ga da finkonŋe ɲa Allah subhanahu wa ta'ala dangani, an ga da Allah finko na tahu an condo mendi, tahunden po sirenga. Tora suntan ketana ɲiɲen noxondi gelli balawiya, ana famu, ye tora suntan ketana gelli balawi a ga gilli kammun noxondi. Ken ɲa ni bawni Allah, وهو السميع العليم, Allah ni mukana ŋa o sefundanga, o digamundangani, duna noxondi, alhala su kammaya. العليم, Allah ni tuwananga ti o gollunga, o ga golle su dambe dabarni. Allah subhanahu wa ta'ala xay farenti sere be ga na ke ko tanu sikki. Ay, ke duwange kunda an na konno tanu sikki, a na ɲancondo mendi, an caxunten na ɲayi, an na xalasindi. Sere sunta ke dabarni, فيضره شيء, ho ga yirle ner nan torono xadi. Hara ga nan kita moxo yogori, an tan torono. Ke ɲa ni, ke duwange kundu na ko soxoba ado nelle a sire ɲa ni. Mana ko wuro ado kiyendi a sire ɲa ni. Ke ɲa ni, a wa hadi riwaya tana noxondi, Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, a ti, Uthman ibn Affan, a ti da Alla fare mugu sallallahu alayhi wa sallam, a ga ke hadise ko noxo ga dangay moxo be xa. Sere be ga da hadise ke kiɲandi, na wutu Uthman maxa, ke ɲa ga ni Abanu bin Uthman radiyallahu anhu, a ti, kota ɲogo i ga ra ke hadise ko, a ga ra ko seren be dangani, bankallen kusa ra i ke yugo kita. Abanu kita, a wure ani a dingiran kara yogo ra lebun kita. A ga ra ko yugo kebe dangani, a ga ra yugo kebe kacangunde ke hadise ya. A kusa ti, a ga fayindini katta Uthmani, kawayen payindi, a ga kawana Abanu bin Uthmani ya, Abanu toxo ke ya. Abanu ta danga tan ka gin payini. Ama inna al-haditha, a ti hadise ke kundu de, kama qad haddathtuk. Hadise ke na kundu ɲa, n ga ra ko na moxo be kundu ɲa ni. Walakinni, xabara an da wari ke, balaw be ga ri n kita ma, loduru be ga ri n kita kundu, lam aqulhu yawma idhin. Ken kota ŋa ma duwanŋe ke ko. Liyumdiya Allahu alayya qadrah. Kudo Alla gi re kuto ŋurndini n kamma moxo be. Ke ɲa ni o ga dangi hadis hana kebe, ke ŋa Abu Dawud sunnan noxon ŋa, nanti fa asaba Abana ibn Uthman al-Falij. Ke ɲa ga ni sere, an kara yogo na kara, an fama an paten kara yogo ga kallan ŋa. A ga ra ken kita yugo ke be ga ra hadis ke mugu Uthman ibn Affan ya, a ta dangani a ga Uthmanu fayini. Uthman, a ga Abanu ibn Uthman fayini. A ta dangani, ma laka tanzuru ilayya? Man xa na n gin payini kun? Fa wallahi ma kadhabtu ala Uthman. Abanu ibn Uthman, a ti kuneti Alla nanti ma gare siti Uthman ibn Affan ya. Wala kadhaba Uthman ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Uthman ibn Affan xa ma gare siti, an famu, annabi ɲimmen ŋa. Walakinna al-yawma alladhi asabani fihi ma asabani, a ti kota kebe, ke lebu ga di n kita kundu, ghadibtu fanasitu an aqulaha. N butuwa, n kusa munguna ke duwanŋu ko, ke duwawu ko, ke ɲa ni ke lebu kusa di n kita. Yo, ken na ko i nanti an na ke duwanŋe soxobanu ne le, an ga na sakka wuronda an na ko, ma kiyen ga na xenu an na ko, an famu kiyen ga na fajiri ga na salli an na duwanŋe ke ko nanti, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, an na ke ko 70. Alla faren ti juntan balawun tan kaman kitana. Yo, ke ɲa ni balawu gabe wa di, Alla faren sunna ɲebe be nde ɲa ni ken sababu, mo ga nta a xarana na famu, a ro xari tahundu yogonu, xa an ga na ke ko na tahunden po siren ŋa, nan caxaya, na a xalasindi, an ga ra ko, Alla faren digamen ta gilli, Alla faren ta gare kono, sallallahu alayhi wa sallam. Ke ɲa na wona ke duwanŋe ka ho kitte maxa, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. An na ko 70. Alla ga no gemundi sawaba ya. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.